Jati longri kang lile. Olongtsa, olongtsa, longtsa ebo, Satan bana, longtsa ebo, Jehovah na. 2021. Hütsüla February marichi yichonu tashi tsü, February marichi yichonu tashi tsü, tsangnang lile. April thüre müyela, nyenyerocho, atsapa hila, yocho lite hila, nyenye tsapancho. Anyenü nüpa, ninang khüducho. Ninang khüdu tite shari, nyakhinü shatinü tite akang tsü süchoe. Hütsü wüpa Israel limih ako Mosa mülaki tiba, ako lunglanü azengtacho chüroba, hütsü apünü thinü Jerusalem Jisu mülaki tiba tsüchi apü ninglanü thinü nguchiroko. Hütsü nguchiba hütsülanü ihrü asang tsü tupi ta khüdute. Jisu mülaki tiba tsüla ihsa yutsirüti apünü tsüla shibülung mülaki tinung. Hütsüla tupi ta tite, roba ihrü asang hila pente kangri rocho. Ako kangri roba ite lung amüla khüdu. Khala müchung khüdi kiba atsü pelang tsü achangka müli, thaba hiro thungchaku. Lung tsü ihsa yuti. Hütsüeko, hütsüla, ayi kyu khüdu hütsüla yuti thare. Hila, yutsirüti Sangtamrü tsurüti, hila ihsa hila penrü tu mah, ihsa hiba town la, hiba lithro la tu mah, ta Sangtamrü adrong Sangtam limih la, tsanyang peba, anü anyemi anung trahsohba tsü Sangtamrünü sü, Nagarünü khütang nguchiko konü anü trahrübai. Ko hütsüla ihsa Sangtamrü, Sangtamrü te tsü yongrübai, tanye khüde wükonü yonung, iya shilarü khüdu hinü. Tanye sü, hiba yu tsü, nührü shubi shiyanü rachide, hiba yu tsü Sangtamrü te misha khanglang, ihsa Sangtamrü nengdang sü khütang amüwanung thsanung e konü yore. Hila, ihsa atako zi takhala, nühnü revival adrong la zinü rorübai. Hila khürü la, revival tsü akang müto rore, akang müto khyareba, lümba khürü pümle, ta nührünü mükünyang ta thsa, atsüta talüm, hiba revival hila pa khüdu achangka khüdu roye, hütsüeko Tsingrangba-nü hita yore, ihsa atati auti, ako ihsa adesü tsuzarütinü, atei takhala, nühnü tu nguchiba liro, nühnü tu tsuba liro, nühnü tu choba liro, hütsüba tsü, anyemüyanung ihsa shitaba lile, hütsüeko, hiba revival lanü, nühnü mülang chingnü konü yore, nühnü mülang hila, chünye hila, mülang müchingba khuzi sokhanglang, kümüte ihsa kihkhang müli khanglang, khürü kukhi la la phamüling ronung e konü, tikinung e konü yore, hütsüeko hi, i yu mah, Tsingrangba rü nengnang rü yue, hütsüeko ihsa apünü Sangtamrü tsurüti, ihsanü, hütsüba tsü nyikonü, nühnü nguchi liba tsü, ihsanü nyitsarü te mülang chingnungba mah, mahkhang nü nitpü te mahkhang nü tsurü te chingnung mah ta, ihsa külüpbong Tsingrangnü, ihsa yingyale, abi te mülang chingkhanglang, Tsingrangba-nü hütsü tsü mülang pehjünung. Tanye sü, Sangtamrü khürü chah la, hiba mülang tsü, müpehjükhuba khürü chah tsü amüla, tikiba lile konü yore ko, hütsüeko. Hila, nühnü aronung kang, adesü revival tsü rotunung, revival la, aronung la, hütsüta sü dangkhidangnang mülang chingnung, ita püsülenung kohle, tanye, nü tsü aronung Shikhe la tsü aronung kang tsü, nü shirünung müshirünung nü ayonung müko. Hütsüeko, hila yutsirü tsüti, ihsa benü, hütsüta ihrü zikonü, izibanü, Tsingrangba jingte khütang shitaba lilenung, Tsingrangba khütang mükünyangba lilenung, anü khütang longrinü trah yarüba hütsüeko, ihsanü, hiba revival khunü, atetinü, chanyangtinü, ihsa thsamecho tsü, mülangchingba tunü, Tsingrangba-nü hütsü mülang pehjüba tunü, nü chahnü kukhi la tsü chotanung e, tanyesü, nünü tsüri mülang müpehba, Tsingrangba te, ihrü kukhi nengdang amüwanung khülo, ih nengdang amüwanung khülo khüla, nü chah tsü hütsüba amüwanung tsünü, ronü nü müthaba chinung, tunüo khüla, nünü thsameba, nünü tsumeba, nünü choba tsü, hütsüba tsü nünü müpeh tsü, mümütsapehrü tsü, nü chah anü amüsa tsü ro müthabanung e, hütsüeko, Tsingrangba-nü khütang ihsa müile, ihsa khyang tsü mülang pehjünungba tsü, Tsingrangba-nü khütang rungnüm lile, hütsüeko, sürü khaku chachürünü, sürünü mürangpapa yorünü, Tsingrangba-nü, hütsüta mülang pehjünung, hütsüeko, nü akosha la müzütunyü khangla, nührü kukhi nü ih akosha la müzütunyü khangla, hütsüta hiri münyiti tsü yangchiba, Tsingrangba chahnü amüwanung khyünungba, hütsüta Tsingrangba-nü khütang thsachicho tareko hi, hütsüta yutsirüti Sangtamrü tsurüti te chomüchire. Ninglang liyang wünungba, müla khüdi wünungba, lang Tsingrangba-nü tsati lile. Lang tsü müla khüdi mah, ta Jisu ite lile, abi chomanü künyang ngure. Hiba hi amülata, ta tsürüti shirünung, ko chongcharo tu tsüsü ngunung. Ta Jisu-nü nü chinung, ko ihsanü khümkinung, ko lang tsü ihsanü kangsohnung. Yujeba lang atsa lile. Yujeba lang atsa lile. Ta Jisu ite lile, ko ih lang tsingse sohre, ih phamüling tsü yingyasohre. Ih kyüsünü tsetside, ko chongchanü rümchide, alüm hanungnü ih jinglide. Akünyangnung khüdu ko, te ninglang rülichinü, akyashang künyang tsü ngunung. Yujeba lang atsa lile. Yujeba lang atsa lile. Ta Jisu ite lile, ko ih lang tsingse sohre, ih phamüling tsü yingyasohre. Ih phamüling tsü yingyasohre. Lang apüm la abinü nüre abi se, abi se. Ninglang münü nü ih kang lire amüsa nengse. Hallelujah, hikhi nyümong mükhu abiyo. chichi amüsa nengse. Ih tase mülide trüze abi se, abi se. Atrü arong chah pehjü sohre amüsa nengse. Hallelujah, hikhi nyümong mükhu abi yo. Ninglang rüsen chichi amüsa nengse. Phamüling ko chongcha ronyesü abi se, abi se. Abi tunü lede ihnü re amüsa nengse. Hallelujah, hikhi. Hallelujah, hikhi. Hallelujah, hikhi. Hallelujah, hikhi. Hallelujah, hikhi. Hallelujah, hikhi. Nyümong mükhu abi yo. Ninglang rüsen chichi amüsa nengse. Ninglang rüsen chichi amüsa nengse. Abüdongba-nü ihsa apüm rümüwajüng. Hütsü atauti khüdu roba lirnü apüm te Khrista müi salam, chomüchinü bekhyah khikhyah khyonü tsuri, chenye tsü special reference to parents. Atauti nengdang lila tsüko bekhyah hütsüri khyonü ihsa Tsingrangba yu changdanung. Iyo chingchekehchi tsü azikeh yu thoro arüh müjelanü toku. Hütsü chekehba adrong bekhyah azikeh ala khinung sükole ta nührü rangcho pümsonyire. Ihnü hütsüri bekhyah kikya yuva choro tangi danüre. Amüi Tsingrang, hiba session anye, atauti nengdang atungte tsang kwarorü, theza lazarüti apüm, anünangki kangtruchang, müwajüng, chodajüng. Akang bekhyah chenü kya bor tangi nü thsare, wünü khüta lümro, nü lümcheh du thsang. Amen. Before sharing mütsaide, ani zelang, sutu sutu püm. Ata pümchi tsü apüm hütsüri family prayer lile, healing prayer lile, hütsüko hütsü pümsonyire. Sutu sutu pümnung hütsüri nührü te kihchire. Ko hütsüri counseling tsüta khang, achangka romang du müta tsüta khang rosonyire. Hütsüri nührü apüm bekhyah hütsüri chechenung hütsüko theza larüti tsang, atauti tsang, arüh likhang ronungba, irimi lile, yola ro sü lile, youth khürü kitsata te tsumung sü help thsanung, kang hilang counselor ti sü lila tsüko nührü apümnü tsü lümkeh sonyire. Azikeh yu müje, thoro müjela, Israelrü hi mütheng, Abüdongba tu tsü ihsa Tsingrang, Abüdongba tsü khüdu du. Abüdongba-nü Tsingrang nü lasih apümnü, nünü apümnü ko nüre apümnü müing. Apümnü khangliro. Israelrü hi mütheng. Abüdongba tu tsü ihsa Tsingrang. Abüdongba tsü khüdu du. Abüdongba nü Tsingrang nü lasih apümnü, nünü apümnü, ko nüre apümnü müing. Amen. Chenye atu atau thsanung atsa. I itsutre date ke hütsüri la abi yo 6 birthday kheko, anyinü tanyinü khechoko, 12 baji la hütsü abi yo birthday la müzeche, tunung toku la yo hila Purana Bazar la amüsa ku kangba khu tanyinü khechepo roko. Itsula te kang asang, hütsüri January toku la, hütsüri lile hütsüeko atau thsanung, amüwanung, ko nyimkehchaba responsibilities hütsü adrong lile. Israelrü hi mütheng, Abüdongba tu tsü ihsa Tsingrang. Apa Tsingrang mah, ihsa adrong idols of the heart, abo kaküt khüdu shrabo lile. Ko kaküt hütsüla mümüdhepü, tsinü ihsa yo Tsingrang kangre, tsuzarünü ihsa Tsingrang kangre, iyo amüdhenü iyo idol kangpere, yachi. Ko hütsüri, Tsingrangba-nü hütsüri alang, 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 alang. Small gods and goddess. Tsingrangba azikyah, azikyah, azikyah. Boyfriend, girlfriend become our small gods and goddess. Hütsüri, iyo amüdhe, hütsü chah chekepü, that become our idol. Status, pümji, hütsüla, pümpü, asungba pümji la pümba hütsüri, mümüdheba tsünü ihsa yo, yachi kangpere. Ko hütsü tsü Tsingrang azikyah Tsingrang kangpere. Ta Israelrü te hi yore, hi mütheng. Abüdongba tu tsü ihsa Tsingrang, Abüdongba tsü khüdu tu. Nü lasih khüdu chingle, nü lümnung khüdu chingre, nü re khüdu chingre. Ko Tsingrang tsü khüdu hütsü. Focus, one focus, one plan, hütsü tangi tanang, hütsü apüm khüdu. Chenü tu hiba shangla ata auti, khürü shümtsurü khyanglanü chenü rorü. Ate youngster ti nengdang. Sheza auti young father and mother khüdu ro learner apüm Tsingrangba-nü nührü müwajüsohnung. Tsingrangba tsüp. Abüdongba Tsingrang nü lasinü müikhang hütsü au tsü khütupinü amüwanung au. Nü lasinü Tsingrangba müiba ata. What a blessed mother you are. Nü lasih ko nü yo soulish, body, soul ko spirit lile. Afü hi tsü world consciousness, afü hinü limih la tu dikehrü müdhenung. Soul tsü Sangtam minü müli ta tase epü yonung. Tase hinü your soul is self consciousness. Nü pohki tu liro tsüpnung. Your spirit is God's consciousness. Nü yo anünü Tsingrangba tsü to tsüpnung. Afü, tase ko anü hi changsa lile. Hütsüeko nü yo afünü hinü Tsingrangba tsü khüdu epü ramenü, chongchenü, mahamüloba au ata khüta müwanung. Theza lazar ti tsang, nü yo Tsingrang tsü khüdu, nü yo focus khüdu, nü yo Tsingrang tsü khüdu, asang müjü mah, hütsü. Ta Abüdongba Tsingrang nü lasih apümnü, nü nü apümnü ko nü re apümnü. Re means your mind, your intellectual, your will, your emotion. Nü lung tsungba, nü yo target, nü yo tase, lümnung, nütse, re apüm. Hütsü khüdu. Hita pütu au atsa kangnung, ata atsa kangnung, laza tu atsa kangnung, thezaba atsa kangnung. Hiba hi. Israelrü tsü mezuzah hiba case box lile, ko arüh kula, hütsüba tsü hiba hi tsü, azikeh yu thoro arüh müjü ko toku tsü, trati bete, case box khüdu liro ko hütsüla thapü yohpünung. Ko arüh hütsü thapüpü chütunung, thapüpü zuronung. Arüh amüwa thsanitang. Trati la hütsüpü hiba thrakeh yohpüre. Chenye hiba shangla au yuje au thsaba, ata thsaba, khüdubinü amüwa lile. Ihsa, yuchola, te atung te chiko chenye hila, YouTube la tingri te sü lümnung, khüdu anye changda nye tsan misonyire. Chenye ihnü cheba, yuzi hi ko te sü tenüchi. Tsingrangba yu, adrongpi nüchire. Aunü Tsingrangba yu nüchikhang, kubete chedukhang pa kangbenung. Atanü Tsingrangba yu nüchikhang, kubete chedukhang nüchibenung, ko abi tsü nyitsarü ABC kangbenung. Z kangbenung. Hütsüri, pa, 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 pa kangbenung. Hiba nyümong, ihsa adrongcheh atsa khenyere. Tsingrangba yu münüchiba Noah. Noah yo Genesis lipo 7 la, ihsa yo Sangtam Bible tsü Good News la e, ko NIV la li. Ta ihnü very important thing. Atung te la changda nyere. Lipo 7. Lipo 7 la khüdunü voluntary sa kyo. Lipo 7 la. Please, Genesis chapter 7, verse 1. Sangtam minü kyo. Khüdunü. Karmelo. Thank you. Thank you, sir. Lipo 7 la, ita ila, trouble lile, sir nü tsitsa kijoko, sir lanü te künyare. Sangkung la tsü nührü kukhirü atümung zütung. Meaning, sangkung, Tsingrangba tsü sangkung apoki müze müli mütaibe, kubiti liama. Nchako NIV, Good News ko translation khürü la tsü, Tsingrangba tsü sangkung la müli kubiti lile. Zütung means kubiti lima. Yes or no? Yes or no? New King James Version la, ita ini kire. New King James Version la. Then the Lord said to Noah, Abüdongba-nü Noah te yocho, "Come into the ark, you and all your household." Nchako. Nü ko nührü kukhi sangkung la tsü zürong. Zürong rüba. So I prefer Hebrew Bible la check sa te sam. Come into the ark. Kubite pümpa mah. Ihsa kula Tsingrangba müla au te atati yong. Mülo. Ihsa kula Jisu mülo. Te atung te. Au te atati. Kubete Tsingrangba müzürü chaba yo kukhya chung likhang. Hiba chenye nyi khüdu tu nyesü. Anye nyesü. Hütsüko New King James Version la, "The Lord said to Noah, 'Come into the ark, you and all your household.'" Ko arüh keh tu thsacho. Tsingrangba-nü Noah yo sangkung la tsü pümba kung nyipung rode, kihdi te arüh kukhi khümchocho. Auti, Tsingrangba yo ta nüche, nüchikhang, cho, atsa, amütsa chung shirnung. Kukhi la Abüdongba Tsingrangba mülo. Nü kula Jisu mülo. Abi tsü hütsüri chief guest. Shirü ayingba. Abüdongba-nü Noah te cho zürong itsuche Noah. Ih sangkung la nü yola lile. Tacha kihdinung, tsingronung, nyipung ronung, apüm sungtunung nengdang. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba tsü yola lile, nührü kukhi la mülo. Hütsüeko tsingkhi nyipung. I have seen that you are righteous before me in this generation. Abüdongba khyang nengse chire. Sangtam liyong la atauti khüde liro, alirü sang, mülirü thsang. Yangdong la thsang, nü Tsingrangba jingte khüta liro. Nü kula Abüdongba Tsingrang likhang, nyipung amülarode. Au te adrong, aunü ko hiba Noah yo singkung la tsü, Tsingrangba-nü kangti chehchehba Bible nü yoroba e. Apanü kangti khang, nyipungnü kangtruchehnung. Shechide kangtruchehnung boltu tsü lok, ta Tsingrangba-nü kangti chehba. Ihsa kukhi, ihsa yo kuyo tatri. Aunü tanü tanyinü thsanü Tsingrangba-nü kangti chang he khang. Amünyi nyipung, fükehnung lanü khümchore. Atsa, amütsa chungi, chungi apeba, anyümong aromang. Hiba nengsekhi kure pakadula liba, hütsü mütikehre. Chungi hi tsiba, pekya müchiba tsiba. Kula education, fu hi tsiba education, Satan lile. Exorcism, Satan adrong ipeba yo experience, adrong iya kangla sü shirta roko. Education hi tsiba lile, akang kutsap hi tsiba lile Satan. Tsuzarü atau katala, anyi zen li tanyinü lile. Lümnung müpisa soba. Khüdunü khüdu mükhe nyetaba anü adrong lile. Kukhi thsanyangba division, Satan tsü, atungde tsü atau zasoba yo Satan tsü ashilar lire Satan. Taba hütsü Satan-nü ata te chu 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 hita yonung, lümnung, chehnung. Taba te mii lang wünung chu chu chu, au te chotanung. Mü, hitaba family divorce thsaba. Ashila tu Satan, khüdu binü amüsa. Anü hita lile. Tsingrangba akhu müsasoba khu. Tatri control tsü shika mii zuronung, fuza mii zuronung, hana mii zuronung, Satan mii zuroroba. Lithro khüdula i revival wüde. Family khüdu amüla revival. Au, tsuzarü apüm. Satan-nü amünyi yoroba, hita, hita nguchi, hita nguchi, arüh kula apüm misharba, arüh family apüm revival ngude, ihnü künyangcho. Amünyi hi, khüdu binü active, khüdu binü abi tsü Daniel roh-i lümnung atsatsa. Satan hi. Ta, anü zita sü nünü likhang, nünü konung. Hütsüeko hiba nyümong au, yiche choba au, Tsingrangba tsüba au, Tsingrangba münüchiba au, ko tsurü Noah-nü, arüh tsutrü apüm sibulungba. Kih tirode, arüh kukhi, arüh apüm khümchocho. Hütsüla, sheza lazarüti, au yocho nyiba, ata yocho nyiba, amüwai ko, Noah arüh tsu arüh asang, ko in-laws, arüh yo kukhirü, apüm, adrongbi in-laws and mothers and uncle and auntie mümilarba. Khümchocho. Tunüo in-laws. Arüh tsuzarü yo nyitor sünü ayocho nyicha. Very important. Hütsünü arüh khümchocho. Yocho nyiba. Atau yocho nyiba ku khümchocho. Kapüm thümcho. Tsingrangba yu tünüchi. Tsingrangba yu, Sangtamrünü, Tsingrangba yu, tsüpkhang. Nagarü limih la yucho ade there thene lile. One of the most blessed tribes thsanung. Sangtamrü, Bible mükya, Bible king, Bible yangching. Yukhyo lapinü mah, ta chenye ata yo yukhyo mah, Bible hi, ata yo yukhyo mah, ta Bible hi the latest chenye. BBC tenü latest newspaper hi lile. Nagaland Post murung tenü latest newspaper hi lile. WhatsApp yo information tenü hi lile. Yola shangrü kang. Kukhi pa. Atauti khüdu-inü pekya mükhu tanginang kero. Kula chapel kero. Every day, east station, out of station, kula tanginang kero. Tsingrangba, kukhi, khümchocho bani, künyangre pü yoro. Auti khüdu liro. Tangi tanü mülikhang nü khütoi le, nü kang acho, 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 cho penung. Khütoi linü achoba, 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 thampenung. Au te atati. Property asset. Adrong linung sükol he. Ta, Tsingrangba yu nü chikhang. Nü yo property asset. Afürü lile. Kingcho kingtarü lile. Aparü yo kangpenung. Ta Tsingrangba tsüpkhang. Achi achinü Tsingrangba-nü kukhi akang thimusuba. Ihnü. Nü tsela sa chunguko. Ikang chekang jereba thenye. 47 years. Adrong müngu ta khüdu nyile nü nguko. Achi, achi, achinü choripin. Tsingrangba tsüpkhang, achi, achinü müwajünung. Tsuzarü atu khüden nowünung alamting pa adrong lile. Adrong hütsüri, au münyi, ko hütsüri, arüh generations shang asang lanü müjü. Amünyi tsü atrunung. Nü sünye abi tsü liwünung. Apüm khangla rong, au te atati. Imünyi tsü, apüm khangla rong, au te atati. I khangla rong nü te nü. Imünyi tsü, ihnü Tsingrangba te mümishakang. Imünyi tsü, i sünye, shang khüdu, shang anye, shang asang, shang müjetashi, linung. Hütsüeko Tsingrang. Iya kangla, imünyi mishanü, mülampeba, ngunung tsü, itrong. Amen. Lipo sangrüba müjarü thene. Exodus chapter 34:7. Keeping mercy for thousands, forgiving iniquity and transgression and sin, by no means creating the guilty, visiting the iniquity of the father upon the children's and children's children, to the third and the fourth generation. Nü sünye amünyi tsü khüdu cho. Abi sü münyi tsü sükhang, abi sü yo khüdu, abi sü yo anye, abi sü yo asang, abi sü yo müje. Four generation dashi inung amünyinü, nü sünye. O, cemetery la tsikwa tsiba mah. Atrunung. Mission. Hütsüko the iniquity of the fathers, abo your King James Version. Kwe sa yo translate turü. Right. Sa translation sa ko turü. Au münyi, special au. So hiba nyu au ro apüm au atung moro. Te lo sako. Au münyi tsü nü sünye khüdu. Anye asang müjetashi wünungnü. The sin of the fathers. Hütsüko Bible tsü very much scientific. Auti. Auti amünyi shütanü trang. Ala müza. Hütsüko au Tsingrang khütanü, khütanü itsu che itsu la tu ningda. Every day. Tangina sachere. Tsuzarü nengdang. Müwajüsohng. Pension müli. Ta tsü müzaro kang tsü pension mütsütanung. Itu müli pension. Mü pension ta tsü münü kangnung. Tsuzarü anyü lile arüh tsüta apüm tsü münü chenung. Atsü abi seyo amüwa. Alimih tsiking. Chenung müli, tangi tanung. Ata auti khüdu ilo, every day bank account khangthuba hütsüla deposit thsachang. Tangi tanung. Hütsü tsü, yutsi yo tangi tanung tsü ninglang yanglih la le, the book of remembrance la lile. Ata au tangi tanung tsü, sünü yutsi yo tangi tanung tsü, Satan nü funi müi, mükohnung. Khode müi tsiro nünü tangi tanung thsade, Satan nü ro tracking tanung yo tangi tanung. Ta yutsi yo tangi tanung tsü funi mükoh. Account. Ko ih sotsinye, ihnü tsuzarü neng tangi tanung thsaba la, nü sotsinye, tsuzarü tangi tanung akhüm lichi. Khüdubin aunü. Aunü, Jisu, itsu cha tsünü nü müwajüng he. Itsu la ta tsü müwajüng he. Arüh shang la, arüh bekhyah la müwajüng he pü yoba. Amüwanung. Khodesü loss müli. Ta nü yo plot of land, 100 by 100, arüh münga lila, arüh side münga, ronumber line, afri lirü tsü, rocho kingdar lile ko tsipenung. Mümüza khang. Gari le münga tholi yokpü jene, bank account sü te lasting mütsare. Ta the greatest asset chenye hiba shang la. Tangi tanung. Anye kanung. Kabi a Tsingrangba ninglang tangi nang thsaba, phone lang healing thsarba. Ata ihnü müthapürü tsü. Lalingrüba, chotarüba. Aiya. Distance is not a barrier. Nyichonü zo tulang Tsingrangba nengdang. Kihching kyuku, east, west, north, south. Nü yo tangi tan hütsüeko atung te tsü account la, tangi tan account control hiba nyümong tinü la tsü. Chenye hiba nyümong tinü, nyümüzü tute. Before the sun set in the west. Chenye nyümong müzü tute. Itsu training tang, arüh münga likhang, aning khüdunü, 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 khüdu, münga pi. Tangi nü tsü chang. Müwajüba au nü khala lile. Akhe yam. Kwa nyizeng hütsü tangi nü khinru lile hütsünü. Atung, tsuzarü ta thapunü tangi nü thsanü au bekhyah müli mah tu. Khürü au le bekhyah müli. Time nai. Khütoi liro, nü kheh la müwale, auti. Atati, nü kheh la müwale, müwajüng. Cemetery atrungbi, Kiphire town atrungbi cemetery lang würe. Just, i singdong müjama khyambaro ko, ata tsümi. Kiphire common graveyard la. Arühnü, arühnü. Akang lide müwajüng, yohpüjüng. Kwa tsüba tsiking tsü, khütubinü amüwa. Sangtamrü, YouTube la thingrü, khütoi liro. Tangi tan yohpüjüng. Afunü müfuchehnung, müitsichehnung, müwajünung. Arüh akang linung nengdang, tsuzarü nengdang. Alimih la au khüdu, ata khüdu, number one asset, prayer. Yohpüjüng. Asset, tsiking adiuba hütsü lile. Jisu lang hiye, Tsingrangba yu tsü hiye, ta nü che. Nünü Bible khiba ta auti, tsuzarü Bible müinung. Nünü Bible mükhyaba, tsuzarü Bible mükhyanung. Ashibülung wünyeba. Ashibülung müwünyerü adrong lireba auta auti. Ashibülung tsü müwünyereba, amüwa tsü mükhyareba, Bible tsü mükhireba, tsuzarünü chenü tu Bible khinungba mah, mobile tu mah. Mobile. Ade WhatsApp ti müpshire. Langnü adrongnü state level leadership abi se kyo isho, kyo ishe ta yo, ta ihnü müdhele. WhatsApp, unnecessary information. WhatsApp la tu roro, khübibi Delhi la, nyitsarü khüsür, hütsü mii roroba. Hütsüba nyitsarü ihnü mümüdhe mah tu. I don't need this information disturbing me. Kurang, kurang unnecessary. I Dimapur, Kiphire la lireba, Dimapur la. Ko müile ta unnecessary information roroba. I don't need that information. Khürü sü ko roroba. I funeral la sü Kiphire lanü chüro müzeh chüro mah tu. Khüta nyi mah kha. Unnecessary information roroba. Kurang, kurang, kurang. WhatsApp, family WhatsApp bichire, tsüta ta tsüla information chire. Facebook mübichire, Instagram mübichire. Kasü lile phone, chotanung hütsü. Ihsa yo bekhyah fui tsüba Satan. Satan tsü khütnü atsa atsa mah tu. Very, Satan tsü ko, ta Satan. Hüta hiba müironü atsa atsa lanü ronung, atsaubanü ronung ihsa bekhyah apüm fui tsinung. Hütsüko bekhyah si bichiba, au kang, ata kang, theza la te kang. Anyüh anyüh sürüba, moko thungba, sürü, sürü, tanginü thsachang. Atla müwa müla lile. Atu tsiking, nü yo, tanginü khütubi thsaro, amüwa thsanung. Ko tsiking I nengdang, ko yo anyichehba, abi sünü nyichehba tsü, chokye cholaba yo mah, ta hütsüri amüwanung. One of the most powerful nation in the world, Israelrü lile. World la arms ammunition ro thsaba la ta fifth rank thsa Israelrü te. Hiri nengdang arüh scientist, world la Nobel Peace Prize awardee, if I'm not mistaken, 27, 24% thsa. Indiarü hitutoi la C.V. Raman nguko, Rabindranath Tagore nguko, ko economist khüdu nguko, India, Nobel Peace Award world. India asang ngucho thsa. Ya, Amartya Sen, economist. Taba arüh asang du nguba lile Indiarü. World la Nobel Prize Award nguba tsü Israelrü 24 to 25%. The rest are country apüm world. Limih la scientist Israelrü. Agriculture product, lu thsaba la bi arüh. Educationist, writer, mahkhang ro thsaba yo limih la arüh yo di lirü de. Why? Tsingrangba müwajüba yucho. Ko hiri yucho tsü, Tsingrangba-nü throba kukhi yucho amüba. Hütsüeko, 14 May 1948 la arüh independent nguba chenye, arüh Middle East country la Muslim nü mükangba lile. Nü kukhi, nü yo, nü shelang roba au te atati. Hütsüba tsü atu alimih bete rezenung nengdang, Tsingrangba yu ala foundation thsachang. Nagarü adrong, Christian adrong, sheza la zate kang there münga thoro thenye thsa kang adrong, Nagarü sü adrong atheist lile, atheist. But Nagarü tsü atheist, undeclared atheist. Okay? Many young people, Kohima, Dimapur la atheist adrong lile. Khüta müthsachobanü, Christian thsabanü mahkhang, declared atheist mah, undeclared atheist. Because atauti, ataunü Tsingrangba yunü müturu madu. Bekhyah müli. Atau ta tu tsi, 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 tu yang cha nya nya tsi, aunü a tsi, atanü tsi, taba azarü tsü mobile nü nümüsurba, kancha mini nü nümüsurba ama. TV nü nümüsuyarba, kha atsa müchur adrong inung ko. Ime Dimapur la pastor adrong, Puran Bazar pastor sabo tsi sho sa. Amüi nung kele. The greatest gift that a father or mother can give. Ataunü chenungba tsü tsi mah, nü yo bekhyah. Hütsüeko ya chungpi, station, outside ako tashi ku, itsurü khyang bekhyah chunung mükapre. Arüh birthday la, tanüchi. School la parents te, arüh atauti müipü. Azarü khüdu theza au liro, azarüti khüdu liro, arüh yo birthday, tanüchi. Always, Reverend ti thsang, Pastor ti thsang apüm, please, schedule off thsanung mükap. Birthday, arüh parents day. Arüh khyang bekhyah cha. School la wüng. Birthday la. Birthday, parents day. Hiri. Atung te hiri. Ko special day. Arühnü nohlüm kheba atung te sa atung nohlüm khete. School la sang college la arüh invite thsakang wüng. Uwa pümyale. Ta chungpi sa bekhyah müchehchehba. Hütsülanü tsuzarü tsü au müliba roh-i, ata müliba roh-i, lüm sorry. Hütsüeko, ko ta chenye, theza auti, especially young parents khüdu ro püliro. Please, mark some. Always give your utmost highest. Hütsü. Parenting, ihnü sü nyichehle, hütsü lümkire, ko nguchinung mükapre. Tsingrangba-nü Israelrü khyang hita thimüsuba tsü, arüh athrochehba yucho, müwajüba yucho lile, ko world la highest Nobel Prize awardee tsü Israelrü lile. Apar country tsü only few roh-i lile, hütsüeko limih la rezenung nengdang sü tsuzarü khyang müwajüba tsü, ata au, nü Tsingrangba tsüpsohba tsü lile. The curse of the Herod. Herod rü kukhi khüta chokeh chola shinü bekhyah kikya kinyere. Herod. Herod the Great. Herod hi tsü Matthew 2:3 la ngunung. Herod the Great. Herod khütbinü amülauba hi. Abi tsü partially, abi tsü achangcho tsü Edomrü lile, Edomite. Ko achangcho tsü abi Jihudare. Ko abinü Abüdongba Jisu Khrista müpsehnung müküpcho. Jisu Khrista surode. Hinü Khrista müpsehnung müküpcho. Herod the Great. Hiba tsurü Herod Antipas lile. Mark 6 la Luk 9 la ngunung. Ko Herod Antipas, Herod the Great tsuche nü Herod Antipas le abinü Johan Baptiba yo aku khasa checho. Aunü Abüdongba Jisu Khrista müpsehnung müküpcho, atsuche abi süba khanglang Herod Antipas roba hütsünü Johan Baptiba ku khecho. Asangba Herod Agrippa khüdu banü Peter ko river thsamtsinung müküpcho. Hütsü süba khanglang amüjoba Herod Agrippa anyüba river shiti mükiba 6 la Paul nü singyute tote, "Hey, Paul! Paul! Nühnü bekhyah khe yangli Christian kangsohnyire mah-o?" Mütsenü Paul te yocho. Ko arüh Tsingrangba-nü hiri kukhi apüm te chota, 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 chota cho. Herod yo shela shang müjeta shi chota nye anyisü münyi. Thsanung, thsanung. Ko atsurü Herod Agrippa tu, abi tsü abi yo position, abi yo lili lanü khulushirba, farm. Lu amüla khüdu liba Vesavis apa yore. Lu hütsüla abi tsü Herod Agrippa anyüba amüjoba Herod, Herod yu tsurü shümtsurü tsü amüjoba Herod Agrippa tu, amüjoba Herod tsü abi pümchilanü khuluba khanglang farm lu amüla khüdu liba pümyade volcanic eruption thsaba thümchehchehba. God dealt with each Herod, and each one rejected him. Pehchehchehba. Au te atati, khüdu ropu liro. Abüdongba Tsingrang nü te chota nye münyi, nü te chota nye münyi, münyi, münyi ro khüdu liro. Apüm lümthingnang, ihsa atau thsanung müküpkhang. Nü nengdang, ih nengdang, amüwa lile. Chokeh chola nying müyokpüchanung, ta amüwa nying yokpüchanung. Ikheh ih Tsingrangba müsachehchang, itsuche, itsula te nengdang. Ihsanü tangidanang, khehchakang, hütsü amüwa, adiuba lile. Tsingrangba-nü müwajünü. Azarü khüdu aparü yucho lile, ih kang there ih mii abi khyang bekhyah cheko, abi chahnü IPS kangba Delhi la, ade abi training la lile. Sangtam tsuzarüti sü ihnü, I want to challenge you. Müküp khinyerü khürü likhang. Ihnü sü, I want to mentor you also. Azaba tsü ihnü kang there milang ihnü sü mentor thsako. Anengse chaba thapchela ih tsiko Zunhebotola. Ko ih khüdubo zehcho. Fasting khyang, yes, pastor, I will do that. 7 days, 21 days. Nyümong jeri, yes. Münga tha la suronung, library, münga la suronung, münga tha library la. Münga pila chirochoba lila. Atau Tsingrangba müdheba humble, humble of the humble. Mükothung, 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 tangi la tha, tangi la tha, tangi la. Ihsa tsü nyümong Sangtamrü te, atau te nyümong asang khekang azi chara abi semi fasting tu, fasting tu. Nyümong thenye chaka azi charo atau te khüte liro. Nyümong mükyeba khüdu. Khüte liro sa. Müli atau te. Fasting müiro müli. Dimapur lithrola. Au te ata te khüte fasting müiro. Künyangre. Fasting mümüiro ala fasting müi. Prayer center yangching. Yangching. Kiphire la prayer center asang lile. Azarü, Mülirü adrong nguko, healing adrong nguko, tsumcham adrong müliba ihnü nguko. Prayer center wula, ko hila sü roba tangi nü kina. Hila facility lirü mülinü mümüdheta, yüpchi nyümong anyüh sang. Adrong officer chüroba ihnü nguko. Tsingrangba müdherü, tsüprü. Ala Tsingrangba. Müwajüba au kang. Choke chola teng yokpacha. Ako tashi. Hütsüri amüwa thsa. Ihrü kukhi, ihrü family. Worry yoshe. Akong kutsü mülicho. Tangi nü lanü tsü yadiba lile. Müsachin. Adrong tangi nü khyang. Müla khüti rothsa mah ta. Minute khüdu, Jisu, Jisu mülang becha, amen. Müla khüti mah. Salang, anülan, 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 tangi nü thsanü. Cho, hiba nyümong, arüh apüm te nü müdhecho, cha lakehchenü. Khüdu nengse nyicho kang, amüwa lile. 1700 AD la Max Jukes apü lile. Breaking Generational Curse. Marilyn Hickey nü thraba kaküt, OM Bookstore la siling, please go and buy. Au te ata te pan tsurü, pan tsurü le tsilirba, talap linü le tsilirba kaküt liba se king. Sangtam kaku mükhi mah to. Nagarü sü te kaku khirü sü müli. In Nagaland la Mokokchung azia reader shutap sakom, Dimapur la OM azia kurailem, kabibi chero de kaküt lirem. Kaküt khinung bai sa. Kaküt mükhirü bai. So we are very less. Kaku adrong khirü mah de. Breaking Generational Curse. Marilyn Hickey nü thraba lile, OM la 250 re thsanung sai ngunung. Please go and read that. Hütsüla yoba tsü Max Jukes 1700 AD kangsi asang pelang hiri aunü 80s Tsingrangba müliba ro arüh kukhirünü Tsingrangba mümüdhe. Hiba shela roba tsü 567 arüh descendants arüh tsi münga rori pü thenye. Hütsüla tsi asang pü there tsü khütubinü ilümba seshirba. Research. 150 become criminal. Asha fur chero shirba. 100 become drunkard. Khao, pio, müja kuro, mücha pung chero shirba. 100. Seven were murder. Hiba family. Ya, Tsingrangba müdherü lepa. Ko hiri kukhinü, arühnü American government yo liabilities share soba to 1.25 million 19th century la. Au khüdu, ata khüdu. Kaküt khing auti. Atati müiba kaku khing. Bekhyah pen. Kaku khirü mah de. Ihnü khüdu müdhero Sangtamrü atsa ala ala ihnü suggestion. Ta ihnü mükhi kang tu imi müli mah do. Khinung bai. Yangchinung bai. Hütsüba kang kukhila au atati khüdu nü pastor kula, Reverend Shidung mah do, kula yo pastor nü mah do. Au te atati, kula pastor nü. Atati kula women pastor nü. Hütsüeko tsü chung, bekhyah pen Bible study thsa research thsanung mükapnung, kwatsuku ihsa kukhi, amüwa müla thsanung hütsü tsüchire. Why Israel? Ihnü bekhyah ke kheba hütsüla thümchanung. World la Israelrü tsü scientist. Alimih la khütapü hiri yucho tsü to kang, arüh upbringing, family upbringing nü bekhyah kya kyonü, hütsü yonyirü hütsüeko threzauti, kang nührü shümtsu khyang, arüh hiri tsuzarü tsü khüta athoshe world la highest kang arüh upbringing nü bekhyah kya yonü Jewish upbringing. Number one, the moment a woman become pregnant, ata ko ta azarü lung la hirong, abükyü tsü maths calculation start thsanung, mathematics. Ko hütsü atanü mathematics thsabanü, atsu thra atsu la ta amila liba brain effect thsanung, maths calculation thsanung. Maths te arithmetic thsanung, effect thsanung. Anyüla classic music ti nyinung, ta kang it will affect the notsu she notsu la ta amila liba effect thsanung brain. Asangula aunü ko atanü Bible rap yuva chonü kichenung. Atikeh Tsingrangba-nü nying ko alih thricho. U alih nita atsa saiba alimih la müre tenü lümki nü voice tsüpnung cho thoro lanü. Ko brain formation, thought formation, cho thoro lanü amii lanü tsüpinung. Ita linza atsa. Aunü müchabung saka, aiya, u ale, kha khurale, i alimih la müchiro nyileba. Effect tsüpinung. Very important. Ko pekya pekya aunü ata milai ta thsapunung, tangi la thsachinung. From the womb, müsanung, müsachinung. Hütsüba tsuzarü pachirnung. Very simple. Ko Sangtam ri chenya, cheza u, khüde robo liro, please. Please do that. Bible kichang, tangi la thsachang. That affect the brain hiba thought process ko atsuri arüh zikere, ko arüh tsü one of the finest intellectual, shutsa la chumpi sanü, arüh müwajüba lile. Hütsüko, hütsüri, tsare nü ba tsü, pekya kiya Judar manye, research kunü nührü ta tsü chomüchire. Hiba pekya apar nengdang müta, au te ata te. Ko cheza lavzi i atu, nyithong la nührü khyang tsü chotanung, anyi zelang tsü tanüche. Ihsa apüm khatbi nümao. Nümanung. Au te ata te. Nü tsurü, nü shelan roba. Nü sotsiba khanglang, tsuzarü khüde lisonyiro. Atsa la lisonyiro, amütsa la lisonyiro. Arüh shang la, arüh pekya la. Langnürü atsa, langnülarü atsa, chero sonyiro khang. Nü kang ming, ala nü, nüpu, nüpeke. Ata autinü, ala tsü Tsingrangba tsüp. Nyitsarü hita, hita, adrongbi yore, ta timi khatbi pehjüng, ta Tsingrangba, ko nü chakata la shangrü mükülüpü. Aziba, azitürü, ata auti, khüde liro. Ih hiba nyümong tinü, ih au atsa thsanyere. Khürü mülio. Ih, nyümong mükhu, nyümong züdude khüdu pinyesü ihnü itsuche, itsulata, kuchian chesang arüpüm nengdang, shümtsurü nengdang sü, khüdu khangla, khüdu khangla, khüdu khangla, khüdu arüh nengdang chiba tanginang thsanung mülio. Lithro la dikehrü ko dikehla te mütsanung sükola, tsanung sükola, hütsü pehjüngre. Nü office la ziba tsanung sükola, mütsanung sü hütsü pehjüre re. Ta kula, ih au atsa thsanung he Tsingrangba. Tingcho, tingcho atsa lapi. Ihnü Bible mükyanung, tanginang mükyanung, pekya tsuza khyang sü jünung. Khürü mülio. Hiba pekya. Abüdongba, ih au atsa kangnyere pü khürü likhang. Nü khe timüsunung kihchire, nü khe timüsu, tsalang timüsonyere.